ampsud GR360. Oleme siis Robertiga proovinud, kuidas selle kameraga hakkama saab ja kuidas teda siis võimalik kasutada koolitöös. Andmed on ekraanilt näha. Kasutasime seda kamerat kõrgkooli aineprogrammis liiklusprojekt. Ja eesmärk oli siis välja selgitada, kas ja kuidas oleks võimalik seda kamerat meie erialaga seotud kasutada. Selgus, et on käes väga mugav, ta on piisavalt kompaktne, et teda on lihtne kasutada, tal on ainult 3 nuppu. Selgus, et aku kestab ka väga hästi. Ja kui käsi ära väsib, saab panna ka statiivi peale. Et võimalus on ka statiivi kasutada, siin all on selle jaoks pesa olemas. Video kvaliteet võiks olla parem nii selle ühe kaameraga kui kahe kaameraga salvestades. Pilti tehes kvaliteet oli kesine, jäi väga uduseks ning zoomimisvõimalus puudus, et vahepeal oleks meid seda vaja olla. Töö käigus selgusid ka mõningad probleemid, mida võiks siis tulevane kasutaja ja teada, et ühildumine siin läbi appi telefoniga ja sealt edasi arvutiga ja ka arvutis selle video töötleme. See, et ta on Samsungi kamera ja peaks ühildama ka Samsungi telefoniga, see ilmselt vist väga vaike pea, et igal juhul sõnum neile, kes ta kasutama hakkavad tulevikus. Et peaks enne nagu läbi katsetama, et olla kindel, et see asja kõik nagu töötab ja kõik ühildub ja kõik nagu toimib. Et lõpetuseks siis näitaks paar videoklippi, mida õnnestus selle kaameraga teha.